Hiche lighter hi janhi a pam langa aumin, daitui na chapin, gui na chapin, hijeh a chun iti ipeh vangin avah jou tapon ahi. Hinlah hiche lighter vang insunga aumin, hijeh a chun ipeh ahile avah in ahi. Hiche lighter man theilou a um pen hi avah kitna dinga, hiche lighter avah pa hin kithopina apeh ahile ani gel a man thei ahi lhonin ahi. Hijeh a chun First Thessalonica bung 5 chang 11 na chu ivet ahile, Jesu Christan nangho khat le khat kisadoh uvin, tin eihil uvin ahi. Hijeh a chun i Pathen uvin eidei u chu ipi ham tile khat le khat kisahdoh to ding tina ahin ahi. Ivet ahile tulai in khat le khat kisahdoh to hilouvin, ahat hon, ahat lou ho kinuisat gam ta. Hijeh a chun tunin nangma nahat mana, nachih mana, nathip mana, nabol thei mana, nahet mana chu ahelou khat, athemlou khat le abol theilou khat, avaicha khat chu nuisat ding tina hilou ahi. Hijeh a chun i Bible in eihil u chu, ahatna kisah ahile, alhasam khat natilkhou ding tina ahi. Nei le gou, haosa nakigel ahile, avaicha khat nakithopi ding tina ahi. Bible a jong dan jouse jui bukim a kigel a, Pathen he mama a kigel, Matthew bung 19 chang 16 na chu ivet ahile, khangdong mihao khat aumin ahi. Hichepa chu Jesu Christa koma ahungin, Jesu Christa koma, tonsot hinkimlou kanei theina dinga ipi kabol ding ham tin, Jesu Christa in, nanu napa ja in, Sabbath nikho nit in, na Pakai na Pathen chun nalungthim pumpin, nalhagao pumpin ngailun tin aseipeh in ahi. Mosi dan ho jong jui in tin aseipeh in ahi. Hiche phat in hichepa chun, hicheho jouse chu abonchan kabol soh kei, ka fulfill e ati chu. Ahile Jesu Christa in, achutile, nanei nagou ho jouse chu jui inlang, chaga genthei meithai ho kithopinan mangin, chujou tengle kanung hin jui in tin aseipeh in ahile, hiche mihao khangdong pa chun anei le gou a-it jeh chun Jesu Christa nung ana jui jou tapon ahi. Hijeh a chun tuni in nangma haosa a nakigel a, aneilou khat navet nem a, navetset ahile, hiche chu thil dih hitheilou ding ahi. Hijeh a chun tun nangma ahao a nakigel ahile, avai khat nakithopi ding tina ahi. Hijeh a chun nangma ahatna, athema, achinga, hiche lighter banga avah a nakigel ahile, hitia vah jing ding hilouvin, i Bible uvin eihil u chu, navah pa chu koiham khat a dinga jong vahson kit dinga eidei u ahi ti hi imudoh thei u chu ahi. Hijeh a chun Bible College a jong oja hon eidong jiuvin, koiho tobang hi lhagao mi e tia nagel u ham tin eidong uvin, loi le pai tamtah in, an ngol jing ho, atao jing ho, jingkah devotion che jing ho, tanglou hela, ahiloule builou hela houin kai jing ho, ahiloule an ngol tana taona mang jing ho, taona mol che hat ho tin asei uvin ahi. Hiche phat a chun kei phat hung hi in keima kadingdoh in, hiva chun, Sir, ken vang hiti ho jouse chu lhagao mi ahi ti thei pong kate tin kadonbut pai tan ahi. Aman chun ipi jeh ham eitin ken hitin kasei in ahi. Ajeh chu houbung sung hihen lang, society sung hihen lang, ikiloikhom nau sung hijongle kavet teng ahile, houin kai hon houin kailou ho idem uvin, devotion che hon devotion chelou ho idem uvin, an ngolna taona manga che hon an ngolna taona hung joulou ho idem uvin, hijeh a chun lhagao mi a kigel hon, khosung veng sunga, houbung sunga, jukham sava ho idem kit uvin. Ahi ahile hiche chu Bible toh kavet kah ahile hiche chu i Bible uvin eihil dan u hilou ahi tin kasei in. Hijeh a chun ken lhagao mi a kahet ho vang, Pathen angailutna chungchon uva, Pathen angailut bang bang uva, achenkhompi a insa a inlhang angailut ding ahi tin respond kana pen ahi. Hijeh a chun tahbeh mongin tulai in Pathen ama changseh a ding bouva nei itam tauvin ahi. Huhhingna iti pau hi Pathen le eima kikah vangam sochatna ding keu hilouvin, huhhingna kiti a amasapen a apoimo chu Pathen le eima kikah ahi nai. Anina apoimo chu ichenkhompi, ijit ivei toh hin huhhingna nei kit ding apoimo ahi. Huhhingna kahin tilona pen chu tonsot hinna pa chu khat ahi nan, anina a chu ipi ham Pathen igelkhoh bang banga hi ichenkhompi ahatlou, alhasam ho, ahatmo ho gelkhoh ding tina ahi. Hijeh a chu i Bible uvin jong nangma nakingailut bangin nahingna kom ngailun tin eiseipeh uvin ahi. Hijeh a chun tuni nangma achinga nakingaito a, athema nakingaito a, ahe a nakingaito a, lhagao mi a nakingaito ahile, tuni in alhasam ho tilkhouvin, taona manpeh in, ahao a nakigel le avai gakithopi in. Hijeh a chun avaicha ho jong kithopi louva, alhasam khat jong gatilkhou lou hela, nadem ahile chun, hiche chu nang chu ima hi ngeingei lou nahi ti hi i Bible uvin eihil nau ahin, hijeh a chun hiche lighter man theilou dinga um pen chu, hiche lighter avah a um jeh ahin, ama kithopina jal in man thei ahung hi lhon tan ahi. Pathen in hiche video ve jouse ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen, kakipah e.